Tervitus, olen Raido Kust ja selles videos vaatame lähemalt normide kontrolli ning lahendi optimeerimist. Täpsemalt tutvud sa elementide tüüpidega, kontrollid nende vastavust ning uurid lähemalt arvutustulemusi. Lood ning käivitad disainigruppide kontrolli, muudad terase ristlõikeid ning arvutad konstruktsiooni seejärel uuesti. Tegeled ka konstruktsiooni arvutuse võimalustega projekti varajases staadiumis ja tutvud lähemalt ka armatuuri nõuetega. Selles näites kasutame Robot Structural Analysis Professional tarkvara. Oles avanud tarkvara, veendu, et näitefailide kataloogist oled avanud projekti nimetusega Code Checking. Nupuvaanilt vali seejärel Layout ning Steel Design. Seejärel siit samast nimekirjast vali Steel Aluminium Design. Kasuta liides muutub vastavalt. Seejärel Stories nupuvaan ning kliki Filter Structure Stories. Sellest tüüpikust valin Story 17. Joonis alas valitakse 17. Korruse postid ning talad. Suurendan selles vaates veidi vastava korruse juurde. Võin klikkida Section Shapes, et näha ka 3D komponente. Nupupaanil Structure Model valin Steel Aluminium Member Type. Dialogis Member Type teen topeltklõpsu kolum peal. Dialogis Member Definition saan kontrollida sätteid ning seejärel võin selle dialogiga sulgeda. Teen topeltklõpsu nüüd Beam peal ja jällegi saan kontrollida sätteid ning neid muuta. Sektsioonis Buckling Length Coefficient klikin nupul Sway. Vastavas dialogis saan taas kontrollida sätteid ning seejärel klikin OK. Sulgen Member Definition dialogi. Teen parema kliki joonis alas ning valin Display. Dialogis Display vasakult paanilt valin Parse ning paremal paanil valin Member Types Legends by Colors. Klikin seejärel OK. Talad ning postid kuvatakse nüüd värvitooni põhiselt. Joonis alas valin kõik korrus 17 talad ning postid. Tõmban aknaga lihtsalt üle. Seejärel menüüst View ning Tables. Dialogis Tables valin Parse ja klikin OK. Seejärel kuvatakse tabel, kus siis valitud talad postid on esile tõstetud. Sulgen vastava tabeli vaate. Nupupaanil Selection parem klik Parse nimekirjas ning klikin Copy. Member Type sulgen nupuga Close ning dialogis Calculations sektsioonis Verification Options ning lahtris Member Verification valin praeguse väärtuse, teen parema kliki ja valin Paste. Ehk siis asendan valiku valitud elementidega. Seejärel klikin nupul Calculations. Avanevas dialogis Member Verification Ratio sektsioonis klikin Map. Kuvatakse valitud elementide vaade koos värvikoodiga. Vaate alumiselt nupupaanil tühistan Section Shapes kuva. Sellega ma peidan 3D komponentid ja tulemused on veidi paremini näha tabelivaade ning mudelivaade. Sulgen akna Maps for Parse ning Member Verification dialogis valin rea 1923 beam 1923. Avanevas dialogis Results saan kontrollida erinevatel paanidel olevaid tulemusi. Panen ka tähele, et see ristlõige hetkel sobib Section OK ning ka rohelist tulukest. Sulgen selle Results dialogi. Dialogis Member Verification valin nüüd rea 1924 beam 1924. Avanevas dialogis Results panen tähele, et kuvatakse teavitus Incorrect Section ning punast tulukest. Klikin OK, et see dialog sulgeda. Ning sulgen ka Member Verification dialogi nupust Close. Kui pakutakse võimalust tulemused salvestada, klikin nupul Save. Keskendume nüüd lähemalt gruppide loomisele. Dialogis Definitions valin paani Groups ning klikin nupul New. Nimeks Name kasti annan Main Beams. Seejärel klikin Member List väljal ning vaateaknas View Cube'i pealt võtan Right ehk paremalt vaate. Vaateaknas teen esmalt kliki, et eelmine valik tühistada ning valin aknaga vasakult paremale, et valida järgmised talad. Dialogis Definitions on kuvatud 1922-1924. Nüüd hoian alt Ctrl Glaffi ning valin talad ka keskmisest osast ning paremast otsast samamoodi. Liigun nüüd Front vaatele, klikkides jällegi View Cube'i peal ja valides Front vaade. Hoides alt Ctrl Glaffi valin järgmistest ristumispunktidest samuti talad 2, 3 ja 4. Hoides alt Shift nuppu ning hiire keskmist nuppu, pööran mudelit ja panen tähele, millised talad on valitud. Dialogis Definitions paanil Groups klikin nupul Sections. Dialogis Selection of Sections klikin UK Sections. Section Families sellest nimekirjast valin UB. Sellega on Sections sektsioonis kõik UB ristlõike perekonnad valitud ning kuvatud ka Selected Sections sektsioonis. Klikin OK. Dialogis Definitions Material Real valin nimekirjast Steel 43245 ja klikin Save. Klikin veel kord New nupul. Seekord annan nimetuseks Secondary Beams.
klikin memberlist väljal vaateaknas, valin nüüd vahepealset alad, teen tühjas kohas kliki ja seejärel saan kontrolklahvi all hoida, et valida just need vahed alad. Seega kolme kaupa vahed alad on valitud. Dialogis Definitions klikin nupul Save ja nüüd omakorda nupul Sections. Veendun, et Selected Sections nimekirjas oleks UB algusega ristlõiked. Klikin OK. Dialogis Definitions Groups. Klikin veel kord New nupul. Nüüd siiastan nimetusena Columns. Ja klikin lahtril Member List vaateaknas. Teen esmalt kliki tühjas kohas, et eelmine valik tühistada ja valin järgmised postid. 4, 5, 6, 7, 8 ja ka selle serva. Definitions dialogis klikin Sections nupul Selection of Sections. Klikin esmalt Delete All. Sektsioonis Databases valin UK Sections ning Section Families. Valin UC, sellega kõik UC ristlõike perekonnad on valitud ning need kuvatakse ka Selected Sections aknas. Klikin OK. Dialogis Definitions Groups. Klikin Save. Liigun nüüd Calculations dialogi. Verification Options. Valin Code Group Verification ning seejärel klikin nupul List. Dialogis Code Group Selection. Hoian alt Ctrl klahvi ning valin enda poolt loodud kolm gruppi. Seejärel klikin nupul Replace ja omakorda klikin nupul Close. Calculations dialogis klikin nupul Calculations. Dialog Code Group Verification kuvab taas tulemused. Sulgen dialogi Close nupust. Dialogis Calculation Result Archiving klikin nupul Save. Jätkame tööd disainigruppidega. Dialogis Calculations Verification Options valin Code Group Design ning siiastan siia 1, 2, 3. Valin linnukesega kasti Optimization ning seejärel omakorda nupul Options. Dialogis Optimization Options valin kastikese Wait ning klikin OK. Seejärel klikin nupul Calculations. Dialogis Code Group Design ja alagrupis 1 Main Beams valin rea UB203. Panen tähele, et seekord arvutustulemused klapivad ja klikin OK. Dialogis Code Group Design klikin nupul Change All. Jätkamiseks vastan Yes. Code Group Design dialogis klikin Close ning salvestan arvutustulemused. Liigun nüüd ülemisele nupupaanile ja klikin Calculations. Viiakse läbi arvutused. Dialogis Calculations valin Code Group Verification ning seejärel Calculations. Code Group Verification dialogis pööra tähelepanu veerule Ratio. Seejärel kliki Close ning salvesta arvutustulemused. Nüüd dialogis Calculations, Code Group Verification ja kliki List nupul. Avanevas dialogis vali Main Beams ning Secondary Beams. Kliki Replace nupul ja sulge vastu dialog Close. Dialogis Calculations vali kastike Limit States SLS. Nüüd kliki Calculations, vaata arvutustulemusi ning sulge see, aga salvesta ka arvutustulemused Save. Keskendume nüüd armatuuri vajaduse uurimisele. Selleks ma sulgen olemasoleva projekti Close Project, salvestan projekti faili ja valin teise projekti File Open Project ning Reinforcement Open. Nupupaanil Layout hüpikust valin RC Design, seejärel samast nimekirjast RC Members Required Reinforcement. Kasuta liides, sellega muutub ning esmalt pööran mudelit suurendades vähendades, et näeks enam-vähem sellise nurga alt. Soovi korral klikin sisse ka Section Shapes. Lülitan välja ka Calculation Model, Finite Elements ja minu soov on valida need elemendid, mis jäävad järgmisesse valikuaknasse. Võin mudelit ka pöörata, et see selgemini välja paistab. Seejärel liigun lahtrisse Parse. Valin selle sisu, teen parema klõpsu ning valik Copy. Liigun nüüd dialoogi Calculations ning Calculations for. Valin olemasoleva kirja, kustutan selle, teen parema kliki ja valin Paste. Valitud elemendid on kuvatud ka Parse tabelis. Sektsioonis Code Combinations valin nii ULS kui SLS. Seejärel aktiveerin uuesti põhivaate ja nupupaanil Structure Model valin RC Member Type. Dialogis RC Member Type teen topeltklõpsu RC Beam peal. Vastavas dialogis saan kontrollida sätteid Beam ning Column. Hetkel sulgen dialogi ja sulgen ka RC Member Type dialogi Close. Samal nupupaanil valin nüüd RC Member Calculation Parameters. Avanevas dialogis teen topeltklõpsu Standard peal. Vastava dialogi vahendusel saan taas kontrollida hetkel kehtivaid sätteid. Sulgen dialogid Close ning ka selle. Aktiveerin Calculations dialogi ja klikin nupul Calculate. Peale arvutuse lõppu kuvatakse dialog RC Member Calculations Report. Klikin nupul Close. Saan seejärel vaadata Required Member Reinforcement. Selle allosas on erinevad paanid Beams, Beams Info, Columns ja nii edasi. Olles paanil Beams,
saan tähelepanu pöörata erinevatele veergudele, seejärel Teams Info ning Columns. Jätkame ettenähtud armatuuri teemaga. Nupuvaanil Standard valin Layout ning Structure Model, seejärel Geometry. Klikin seejärel siin ülal View-paanil, et näha 3D esitust ning keskendun endiselt mudeli sellel osale. Lülitan sisse Section Shapes. Joonis alas valin nüüd järgmised 5 posti, hoides all Ctrl-Klappi. 4 siit, 1 sealt ja näiteks need 2 tala. Seejärel valin menüüst Design Provided Reinforcement of RC Elements. Dialoogis Columns klikin OK, dialoogis Beams klikin samuti OK. Kuvatakse vaade Beam View. Paletil RC Component Inspector laiendan Story 1 sektsiooni ning ka Column Chain 43, seejärel ka Story 4. Liigun nüüd nupupaanile Beam Parameters ja valin siit Story Parameters. Olles kontrollinud hetkel kehtivaid väärtuseid, klikin OK. Samal nupupaanil klikin nüüd Calculation Options peal avanevas dialoogis. Valin paani Longitudinal ning tühistan kõik read välja arvatud 5 ja 6. Valin seejärel paani Transversal. Siin tühistan kõik read välja arvatud 1 ja 2. Valin paani Additional Reinforcement. Tühistan kõik väljad ja valin ainult neljanda. Seejärel klikin nupul Save As ning annan nimetuse näiteks My Options. Okei. Okay. Klikin OK, et dialoogist väljuda. Samalt nupupaanilt valin nüüd Reinforcement Pattern. Klikides erinevatel paanidel saan kontrollida hetkel paika pandud sätteid. Valin paani Shapes. Sektsioonis Longitudinal Bars valin Lap Length ning klikin OK. Keskendun nüüd RC Component Inspector paletile ning selle alumises osas General veendun, et Calculation Option Template oleks kui My Options. Nupupaanil Standards klikin nüüd Start Calculations. Dialoogis Calculations omakorda Calculate. Vaate aknas valin nüüd Beam Diagrams. Saan hiire kursorit liigutada nende diagrammide peal ja näha vastavalt väärtuseid. Saan kerida ka allapoole, et vaadata järgmiseid diagramme. Valin nüüd paani Beam Reinforcement ning pööran mudelit näiteks selliselt. Suurendan veidi ühte otsa ja klikin ühel neljast terase elemendil ja veendun, et all olevas tabelis oleks rida 4 valitud. Liigun nüüd keskmise osa juurde ja valin siit ühe armatuuri elemendist. Nüüd on rida 5 valitud. Saan klikkida ka paanil Titled, et näha, et nüüd on siin 4 erinevat sarus elementi. Samas, olles Titled paanil, saan nüüd klikkida üksikul elemendil. Näiteks valin selle elemendi ning kustutan Delete klahviga. Kui lähen nüüd Beam Diagrams peale, saan vaadata uuesti diagramme, uuesti Beam Reinforcement ja eemaldan ka teise keskmise sarus elemendi Delete klahviga. Sellega tekitan ma juba probleemi, et minu lahend ei vasta minimum nõuetele. Klikin OK ja võin vaadata ka paani Beam Diagrams. Sellega oleme põgusalt tutvunud robot näitel normide kontrolliga, võimalusega, kus saab vastavaid parameetreid muuta. Vaatasime ka, kuidas optimeerida talade ristlõikeid ning seejärel lõpetasime armatuuri lisamisega enda 3D elementidele.